Oke, sekarang aku lagi di Bedok. Tadi nganter Mas Karli di kantor, hari Minggu ke kantor, kacau. Jadi saya ikut dia ke Bedok, dia masuk kantor, saya mau keliling taman namanya East Coast Park. Nanti juga katanya ada namanya laut. Kita lihat ya. Oke, kita mulai berjalan. Ini pintu masuknya. Fasilitasnya ini Pak, Bedok tuh salah satu kota tua ya, dimana salah satu juga stasiun MRT-nya yang terlama. Jadi tadi tuh agak bingung, konsepnya agak muter-muter, nama juga baru ya. Nah, kita masuk, kalau di pedestrian yang biasa masuk situ, tapi sekarang kita kan mau lewat tamannya. Ini taman East Coast, apartemen pemerintah. Pemerintah selalu ada nomor tuh di atas, nomor 19, nomor 20. Itu salah satu yang membedakan, karena desain untuk apartemen yang pemerintah dan swasta pun tidak terlalu beda jauh ya, karena kelihatannya memang semua tidak terlalu ada perbedaan antara si kaya dan si miskin. Tuh lingkungannya East Coast Park. Pagi-pagi ibu-ibu bawa anjing. Nah, terus pohon-pohon itu termesi dancing tree selalu ada. Ternyata dancing tree ini di Singapura dulu ditanam oleh zaman itu dan sudah tumbuh cantik di mana-mana. Benar-benar terawat dengan sangat baik. Cantik kan? Kayak hutan kota. Yang aku benar-benar kagum adalah bersih. Bahkan padahal tempat sampah tidak ada, sama dengan Jepang, tidak ada tempat sampah. Backgroundnya, jadi semua apartemen itu konsepnya paling bawah itu terbuka untuk sosialisasi dengan sama-sama penghuni apartemen, tanpa ada jualan, benar-benar strict. Jadi kalau mau jajan ya di supermarket, dan rapih, bersih, lengkap dengan semua fasilitas yang memang menyenangkan. Hai. Oke, sampai ujung taman kita berhenti dulu ya, cari jalan menuju jalan layang kata Kardi, dan habis itu lewat bawahnya kita bisa sampai ke laut katanya, karena aku belum pernah saya. Yes, ini sudah hampir sampai bawah. Oke. Stop dulu ya, lanjut.